Hello guys, hello people. Welcome back to this YouTube channel. 30-year-old man Buhari Abdullahi has been sentenced to 3 months imprisonment for stealing a wheelbarrow. Hey, my people, this matter sweet, eh? On Monday, the 21st of June, 2021, we go dive for the next matter wey na about president's wife of Nigeria, that is First Lady Aisha Buhari, with the news wey she come out say, "My faith in young generation is unshakable." Still for this 21st of June 2021. But before we wan dive inside the matter, if na the first time this wey you come across this video, be it for morning, for afternoon, or for evening, you are welcome. Enter with your popcorn and your seat. No forget to subscribe to this channel and turn on your post notification so that whenever I upload a video, you will be amongst the first to be notified. Thank you as you do so. So my people, make we dive for the matter proper. Like I talk before, my beautiful people, on the 21st of this June, wey una dey see am, wey na Monday, a 30-year-old man for Abuja, e be imprisoned or sentenced for 3 months imprisonment because say e don steal wheelbarrow. Dem talk say the convict, e pledge guilty over the charge wey dem give am, my people. E say na the third wheelbarrow this wey e dey collect wey no be im own. My people, dem talk say the court, or the judge wey na Inuwa Maiwada, e talk say e dey give this man as option, either he pay 10,000 naira and e take swear and dem be warn am again say e make e desist from committing crime in the future, or make e be imprisoned for 3 months for cell, my people. The man say him no get 10,000 naira for take pay, so the only option wey e be left to am, my people, na for collect the 3 months imprisonment for go. Oh, my people. As investigation take go on, as the accused e take talk, e talk say him be take this matter, my people, e go police station on the 13th of June, say, ah, say somebody don collect my wheelbarrow. And another eyewitness talk say on the same day wey e see the collect im wheelbarrow, on that same day e take collect the wheelbarrow back from the person, but him be don press the charges and they carry am to court, my people. So the man, they continue dey do investigation over this Buhari wey una dey see am so, my people. They do the investigation, they take see am say na the third wheelbarrow this wey this man dey collect, as in because they meet up two other wheelbarrows wey e be get am for im possession wey no be his own, as in e job for out there na to dey collect people wheelbarrow. My people, this recession, e get as e dey. Ha! Wetin left for us for see, my people, e no dey exist. As in, Nigeria don make us, we don almost see everything. Dem talk say the cost of the wheelbarrow wey this man collect, na e cost 25,000 naira. So as dem collect am back, the man feel the pain. The owner for the wheelbarrow take feel the pain. E say, "I must press the charges." Say this man dey like this, e suppose pay for wetin e wan do, even though me don collect my wheelbarrow before, my people. I say make I see this news, bring am to make una chook mouth put, as in wetin una dey think about am, because say we know politicians dem, families to politicians, relatives to politicians wey don steal millions of nairas, billions of nairas, my people, but dem dey walk majestically to their houses in and out of zoo, my people. Dem no get problem. But person wey e steal wheelbarrow, na that person sef, na e dey undergo the real torture. As in, my people, na for common man body na im law and constitution dey take imply for the person body. Anyways, my people, make una no get am twisted. Me no dey for say make this man dey collect wetin no belong to am, but make dem take dey temper justice with mercy. Anyways, my people, make una write for comment section wetin una think about this matter. Make we dive for the next matter about our president wife wey na Aisha Buhari, wey she come out to come talk e own, say she get faith for young generation, and the faith wey she take get for young generation, e be unshakable. Hey, my people. Dem talk say the youth are leaders of tomorrow, my people. But the way we dey see the matter, true true, una dey see youth for front because the leaders wey we know, my people, all these people na people wey their grey hair don flop hair o. Yes, their grey hair e dey their head gidigba. In fact, wreath don flop their face. We no dey see youths for leaders o. But wetin you know? So president wife don come out, e say she get unshakable faith for the young generation. Me no know which kind unshakable faith she get, because the youth sef no get faith for themselves. As in, the youth sef don dey tire for all wetin dey happen. The youth sef, dem no dey see bright future. In fact, dem say the light dey for the end of the tunnel, but the youth sef dey look that tunnel, dem see am say no be for every tunnel wey light dey at the end o. Na why that everybody just dey activate a plan B mode. Everybody wan just kpele, just dey go outside, my people. Me see am, I say I cannot sit quiet. Make we read wetin im talk exactly in quote. She say, "I believe that the conference will achieve its aim and objective. My faith in young people remains unshaken. I thank you all for your continued support to the Buhari administration. I assure you that you have my support." Na so president wife talk. E talk so na for All Progressive Congress Youth Conference in Abuja, wey e take place on the 21st of June 2021. My sister, me see the matter, I say no, make I bring am. Na say we no dey hear with all wetin dey happen for Nigeria. We dey see how youths dem dey take lose their lives just like that, as police brutality dey take terminate people, e dey take send people for Lagos protest for June 12, 2021. People dey go RIP. Police brutality dey happen. EndSARS wey take happen, Lekki toll gate own wey take happen, wey people lose life, and na youth dem dey go. Na president wife, she be suppose talk that time. We no hear her voice, so my people. But she dey come now, come talk say she get unshakable faith for youth, and say make this same youth wey dem dey let go go like that, make dem dey support Buhari administration with all wetin people dey see say hashtag Buhari must go. We no dey see am, my people. I see this matter, I say no. What is really happening? Because when these youths dem be killed, in fact, when that Lekki issue be dey, wey people dey go RIP just like that, wey citizens dey cry o, say we dey lose life o, people dey cry o, my people. Dey ask am say, where is the first lady? We no see her voice, my people. We no see her. She no come out come say, "Oh, my children, I feel your pain." But now she dey ask this same youth say make dem continue to support Buhari administration. Hey, my people, wetin una think about this matter? Me, I see the matter say na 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 na. This one no enter my brain. Make dem support wetin? Me know wetin, my people. Make una write for comment section, wetin una think about this matter. Like, wetin una think? Wetin dey happen? Make we continue dey accept the words wey e talk on how, my people. Anyways, my beautiful people, I will stop here and I will leave you people. But before that, please, if you are here, you've not subscribed, what are you waiting for? Please just subscribe to this YouTube channel. Don't forget to turn on your post notification so that whenever I upload a video, you'll be amongst the first to be notified. I thank you for all the support you're giving me. I'll see you on my next video. As of now, I'm out. Truce.